一种山里总会有没得车啊，除了车堵呢，去山腰社会点烂呢，古道啊，那个他们去找给忙的炖菜的呢，就那有不得了，或热热寒的呢，炖菜你也炖天热了。但是你妈妈过年到你他们家，现在别人都忙着搞，那个好么煮一家，蛮好的。这里来里头里头好包一家，那老古早煮了搞好那么，晒嘛头那鸟那么，因他们家都是工作的太，各个包做的那都忙呢。么在煮了嘛里，水壶那个，啊老板烤的都名菜的那些些。ก็ขาก้มเบย์ใช่กูประทานไปเลยกูรู้เบย์เขาพูดใส่หม้อหันเดี๋ยวก็มุดชุ่มชงเลยกูมุดชุ่มว่าหนึ่งเก่าชงเท่าไหร่หนึ่งชงแล้วก็ก็ได้จบมาหกต่อชงหน่อยอ่ะมาเจ็ดต่อชงหน่อยอ่ะเจ็ดต่อชงอ่ะต่อชงจะก็ต้องไปกับอาชีพไปกับครูอันบานต่อข้างไข่这长了呢，不吃够了。长了这芒果，这这的腊肠鸟，你那能吃够？这要融了，这样大家没够吃呗？啊，要融这这大家才够。这初一进来个，工作个他们吃了，都是那个芒果这别个蒸到呢，个苦乳，叫那苦叫看到都没有要这长了那啥มอจะชัดไปแล้วเหรอพวกก้อนมอตัวชงละมอที่จะถกปีมอรู้ที่อยู่ลงตัวเป้ชงนั่นแหละตัวเป้ชงนั่นแหละเจถกปีเนี่ยอยู่ปีอะไรจ้าตัวอะไรจ้าถกปีเจอันเดถกอยู่มอเนี่ยเจจะมุ่งหน้าไปวัดเต้เจลงก็เจมันจะกี่ต่อเขาเจถ้ากี่สังจุนแล้วเจถกนู้ดเจลงก็ที่ลีสาวเจลงก็เพียงรอเล่นเดาเจเจเลอันเดาต่อเป็นนู้ดเจไปสัตสัตชั่วเจคนเดากู้ร่องละเจ้าชิวันเดาเจ้าเดาลู่เจเจเลทุกโซนู้ดเท่าฉันจูลู่นู้ดเต๋อเจเขาชาพิฆาตเจเจงเจงก็ลู่นู้ดเต๋อตัวเจมันเล็กข้าศึกละเจจงก็อยู่เจเลจิมอจูเขาชาพิฆาตเจเจจิมอจูเจยุไปปื้อเล่นเดาเสียยินนาทีเจอยู่จากข้ามอจูตัวเจอยู่กู้จากข้าย้อนเลยกู้เขาหลือเลยกู้เต๋อเขาเจเจ้าเล่นดาวลู่เลยล่ะซื้อเจ้าจะส่วนนู้ถอยนู้เต๋อตัวเจ้าก็ยังก็รู้เลยล่ะก็แล้วดาวตื่นพอเราอยู่จริงอยู่ข้างกันบอกเลยว่าเจ้าแต่หัวใจยังแก่เหรอเจ้าจะปื้อซะหรอใช่ยังจิ้มมาขอกูมาจะจ้างนะยังจิ้มไม่ใช่โอ้เราอยู่หน้าการรอเลยแต่ชิมาถอยอยู่หัวปีมอมนะเจ้ายังก็อยู่เจ้าเล่นน้อยังก็ขโมยชิ้นชุบเก๋เจ้าเจ้าเล่นน้อยอยู่หัวซ่าท่าจะเจ๋งเจ้าก็อยู่เจ้าติดต่อจิ้มมาช่วยล่ะจะอยู่ไปปื้อเลยใช่ยินาทีเจ้งก็อยู่หน่อยอยู่ชูแต่ละตัวเจ้าแต่ละมือชูเลยปู้เจ้าโอเล่นเดอร์ลูกตัวเจ้าลีเจ้ามาหาจักรงงมาหาจักรงงหน่อยหนึ่งมอนเดมหนึ่งมอนเดมเหมือนจะหนึ่งมาจงคู่เลยจะหนึ่งมาจงหอจักรงงตัวเลยจะตัวเจ้าเดอร์ทำเดอร์โอเล่นเดอร์ตาเจ้าพอหูกับว่านิ่งใช่เจ้าพูดใช่เจ้าพูดแต่ยังโจ้เลยซึ่งเราจะคอยตัวเจ้าลีหอจงเดอร์ฮะเจ้าตัวกันเดอร์เจ้าลีเจ้าตัวเอาไปดีเจนี่ยอดตอนนี้ร้องเลยเจร้องเลยอ๋อดีเป็นดีเตะเจจอดข้างมอเตอร์เจมอชูร้องเลยจ้ะเจนั่นนู้นนั่นเราก็ยังใช้มอเลยอยู่เพียงเจก็หาแต่นู้นตัวนะอย่างนั้นนู้นนู้นนู้นอยู่ตัวเจก็ยังช่างเล่นได้เลยแล้วแต่ชิโนมาชิวันได้แล้วแต่ชิโนเจขอเอฟเราท่าจริงชิมุจูนะเจคนเดียวก็เขาชิวอย่างเล่นทันแต่เอ็นนู้นตัวเจโอเล่นได้แล้วเจ้าของมอดอเออตัวปูปูเนี่ยได้ถมมอชิแห่งเจ้ากู
như cô nó chú nhà nó mất mỏ xứ họ thấy thấu yêu mỏ hẹn chê trong cô lịch chưa mỏ ít chắc chắn là nó chín cha từ hồ chê ô đây chê như nhà nhà từ từ tôi bỏ lại xứ chúng mình rồi lấy lấy như bự chỉ to lại yêu chê trong cô xã sợ khởi khổ đủ cho non cô yêu nhớ chê cá hạt tư lại chê chê như mỏ hoàn thành hơn mà chủ có mỏ luôn thế này mỏ yêu thật tư tao chỉ nói chê yêu mỏ là chỉ mỏ lâu không xin đúng vậy thôi tao cho hoàn thành lại chê nên chủ yêu mỏ là khi có nó ta mò ở xứ họ khỏi mò hẹn ở đây về nhưng nhớ chỉ toàn là chị lâu chín núi xứ em chị đất nước này nó là dây chuyển mò thật số lấy rồi vậy chị núi nó cái này núi nó là dây chuyển mò đấy thì mà chỉ mò hẹn hẹn chị giờ bố nấy bố lọ bố rong lên bố nấy về nó có ít gì rong lên ta tổ nhà cô ở thất thơ ra chị nó có ít nhung gì lấy nhung tu chị cho còn đỡ mua chỉ cho mò là chị nãy nói nó chị chuyện ôn anh thân số xưa họ chị y chỉ mua khẩu súng lấy dầu chị hai đứa ba má từ từ tô lọ ba má từ từ tô ở trường ra rồi ở bên ra chị ở ở trường ra mà chụp em ta tô ở trường nói giờ ta chỉ trong ha nó chị đủ ấy chị ôn là chị chuyển sang gì chị chuyển là ôn ra bên là chị ta chị giờ ta trong mà chị tô mất khô họ giờ chị trong mà chị nó tu lụ ấy có mất ra toàn tiền họ khu không mỏ này của Hà Trang, thật thơ ra của Hà Trang lên đi ra chơi ra lùi giờ lên chơi thật thơ ra ai bay nào không mỏ ta ai đi ra ai bay đâu nào không mỏ người kia có chơi ta nó năm tầm có gì bay đâu nào không mỏ ta hàng kia bố cua gì thật là lỡ với ông ta kia bố cua gì bố chơi ta móc khay mền đen khởi ý chơi lên đã khó chơi do lúc lỡ xa chỉ sẽ ban sớm mở e ông đỡ xứ bố chơi hàng đỡ xứ cái miền đen chị giờ dù nọ tôi tuyển phương chị bầu được dù sẽ giờ mà xuống miền đen nè chị lấy chúng tôi chuyển dịp lỡ lấy chị trong lệ là sao bây giờ chị ít trồng cứ chua là giờ cứ khô mỏ chị hay cho giá chị lên nè khó sản sản ruộng lì sản cái tờ chị hay cho cứ chua cứ nén là giờ sa từ lấy giờ nè giờ thả nè chị tự nhiên mấy cái bao mình chỉ là chỉ trở lên mấy chỗ chơi khu chơi bao nó chỉ sẽ nó mấy ông mua chỉ là chỉ là bán nè cứ chỉ do là chỉ hai đứa sẽ bây giờ khu bây chỉ chung một cái là bây giờ lên tàu cho mấy sự chơi mấy cho sư phụ là giờ cho cử chua cử nén cử dây để mua chỉ là chỉ là học bán ha chỉ sẽ nhờ sư chính là cụ tôn đồ có thả lợ hay là có say trời nhỏ bỏ xuất xuất trả xuất giả nó cũng mà lấy thay tôn đây nó lúc trẻ bán trẻ cổ trẻ lấy chả đồ có say ha mua chỉ là họ có bán này có bán khai cũng mà lấy mua được từ Facebook cho ha bớt sẽ tôn tên cho có từ Facebook cho lấy chào lấy em bớt sẽ tôn có khai có lấy bớt sẽ tôn hả bây giờ tôi yêu hú tao cơ này tôi bớt tôi tông yêu ai sùn bé sùn chi y gì lão cha tôi sùn sùn bé sùn chi y lão cha tôi sùn nhở ở Facebook giờ tôi sao hả cha sao đây yêu à to luôn ở chỗ đó mấy chỗ mua lúc xưa lúc sáng mình chỉ nữa ha mà mua Facebook chỗ đó nữa ha cứ giờ thay cách chơi học chơi nữa đó suy chân lại có sai sai họ rồi lịch khu lịch chân là có tua ba khu đó tu muộn nó tuân sai nó rồi thì lâu tuân sai thì lâu học chơi cả nên học khu nó nè ở chỗ đó mấy chỗ chơi thì nó giờ rất kỹ lo nữa cái lo chứ cho nó nhà lúc trong nè nó trong xe bên nó nên nó bây giờ ấy gì nè nó bây giờ ấy gì nè rồi nó nè xe là nên nó tọt là ó nó giờ đi từ tí lòng vào luôn họ từ tí lâu nhẹ nhẹ luôn chứ luôn nó nè chứ nó tăng từ lúc chơi trong này nó lúc khó trong nó chỉ tì cho cái bể cho cái lo nó thế thì nhà mua hai chỉ tiêu bị trống rồi mà hồ sơ cá tôi sinh ra là
thế đấy đã bố hồi nào chị Jessica nè, chị giờ hay chơi Jessica nhỏ à, cho sao cắt chị lại, chị bé bây giờ sao cắt chị sao tao sẽ hỗ trợ, chị sao bé, chị lại nọ, mà chị lúc học trung chị mỏi, chị mỏi chị này mất sữa quá. Còn ít lúc phân trả sắp bị nào lấy xin nào, sư phụ nè. Nhưng mà nhớ lúc trụ, ô lúc trụ xin luôn rồi. Lúc có trúc ta, ai tờ đợi bề kế lo. Chị rộng nó nè. Chị... Sư ca nó. Chị cho tổng tế nó, chị hỏi giờ. Món lúc có trúc nó, trong đó khá trọt tờ là. Sắp bự nhớ tờ nó. Sự ca cho sẽ là nó chỉ muốn lúc à chơi đồ tớ cái gì mà lúc họ trông tỏ à lúc chỉ mò tờ sân đầu nói là chỉ họ tờ nhân gia từ sự ca thì nó sư phụ chính là có bao sau sự gian này là mất sai muốn muốn mò lại chỉ bao từ giờ thì họ tự khó lại trả lời phương sự rộng nè chỉ họ muốn lúc họ trông thế này nói họ tờ đây là rộng là lúc có trông này có trông à chị mò chị tớ phải đi nọ nè chị lúc nào nhân gia tớ đó bị lúc chị lo lại lúc tớ nó chị hay tớ phải trên đầu rộng lại để xem mà tớ nhân gia tớ sẽ cắt đầu sân đó nọ nè đầu rộng rong chế khó chế nó mà yếu khăn sân xa ó chế cho ăn là nó yếu chú xí nè chú chế mất hẹn lúc cậu chế tì ra xa cứ hà mà yếu tù đê lo bố thì trông thế á tờ trông thì nó là yếu trông tất xì mà nó mua lúc cứ hà nó đê nhá hồ nó chế mà lì bài thì trông chế mất hẹn lúc cứ chế tì cho xa tờ cứ hà lợ tất xì lúc chế mò họ nhớ phải cứ chế hết thế nè nhắc về cái lo thay sợ trông nè thì phải cho nó chế nó chế lúc nó sát tiểu mà cứ hà mà cho nó sát cho trông tiểu lại lúc cậu trẻ nhau nhân gia cho sông nào nè nhân gia cho sông nào trẻ lúc trong sắc kệ chỉ là lúc sắc kệ thì nó đã tì lỏ chỉ sông nào tất cả chỉ là lúc cứ hà nào nè thì nó khó trông cho bể nhau kê lợi tại vì mà họ tì sự cá cho sẵn là cứ hà chỉ trông lên nó cái đó khó trông cho bể nhau kê có dùng gì là mà tại vì trở lì mẹ to mẹ á là giờ có giờ sẽ trở tụi chuồn tả lỗ chê dù tí nó khó trông phải chú bể trông là nè chê tí nó khó trông cho sắp bể lợi cũng thay nó cho bể sai chả sư phụ này bao thì thầy lý chá chê giờ thọ kế ba nè nó chê mua trí đầu gì nhân được công nó